11. 11. 08. Mani. 2 lakh hingkai. Chwng Tipra Mothani wngwi chwng je chuba mansa chwng chubanai bono, hingkai tabuk lukurok je nuk tongnai o video no nai tongnai rok. Dara Sasi Ranjan, bo tini buphang sakani kwlaiwi, obo wngkha bini maliya, bwsai bo maliya, omo hai kheno tongjago, hingkai bono chwng naina bagwi tini chwng phailaijak, hingkai naithok bo kubui kubui no bini omo hai khe sorirok ekdom wng tongya, bwsai maya, aswk maya kaham khe, tero aswk mano bwsai bo maya, thwi bo maya, bo hai obostha o bo kwlaijak, aboni bagwi chwng thanaui jotono pal khaiwi tini oro naina phaimani bono, hingkai bini kok twi rok norok khna khna, hingkai aswkno. Aswk jora norok kebo neta rokno saibo rwjak sankhe? Sanani maya, kumpha maya. Bui bo hing atwi no. Oro le neta sanai le bui, iko tisra bai tra khe phansi. Nana sanai gere bui ar kani borok rok bai tong tong ya. Akhai mothani bagwi no, akhai mothani bagwi no khus khai tong. Hamjaka. Ang hing, iko bologo thangkha do, joto no thangkha sai do, maya, 1 taka pha maya khosong. Tao phano. Sade. Iko chini nogo tini tai iko satwi rok khagwi thala lagwi no thamani. Hingkai satwi khala thamani buphang sakani kwlaiwi bui o bari ganani borok phai se iko kwlaimani bono saimano. Hingkai saimaya hingke bo jaga lai thangkamo. Hingkai bono saimani khojai tukha. Hingkai buphang bedek da hapkha tamo hapkha. Abo hapjak. Hingkai bwkha bekereng tong hambai khe bo. Hingke abono doctor o thanglaikha. Loge loge twlang thangkha. 11ta o hingke mongolbar dino kwlaimani. Mongolbar dino kwlaimani 11ta o twlang thangkha bono. 11ta o twlangmani pal pal khe twlang laikha. Hingke joba ju maya bono thwikha se hinwi tongmani. Hingke tamo khainani thangkha hospital o, phaini hospital o hosa tongwi khe Agartala ni GB twlang thangkha bono. Hingke aboni bagwi no rang kwrwi chor chor bwswk twi tongkha. Bini bagwi do, hingke chini nogo tei line rok bo kwrwi tamo khainani. Hingke nokni bo tei kwrwi jora pun manwi tongma bo masa khali bono hwnwi tongkha. Sabo khai chanai nokni cherai rok bo komani tongkha manwi tongmani. Hingke o cherai rokno bo yango salai tongkha. Hingke bui bono mairung rok paiwi 10 kg jaga bui bono mairung paiwi cherai rokno tun phaikha hatai rok kwrwi line kwrwi o cherai rok kablai tongkha. Hingke bono line tamo khainani chwng aboni bagwi no hing hwtwi tongkha bono bo kisa saijo bo kisa saijo mana bagwi chwng samani ta tei nino. Hingke chini tei nogo khainai bo kwrwi hingke sablai rwna ba jotono no chwng sano kisa kisu hingke eko bolong rogo bo thama bo saijo waini dui rwgwi rok mankhe atwi bo chwng chwng sai rwya tamo waini biyang thani omok thani atwi rok hwnwi chwng kha buini khe mano khe chwng chwng ma se baya khe tamo khainai aboni bagwi chwng khai ko. Ang wngwi tongma ta jotono bagwi no, tabuk no phaisa bai chwng hamjakha, chakha hwnkhe jotono no khaijak hamjak chwng, nogo chwngna bagwi, gurna bagwi chwng chwng kwrwi, aboni bagwi jotono no chwng hamjak. Nokma kamini mung tamo? Kamini mung Metabari, Purba Champasora. Tei nini bwsaini mung? Sasiranjan. Nini khe? Solarani. Emne kwlaimani bwswk rok balokha? Moko, Agartala hospital o mas kaisa tongkha, nogo mas kaisa tongkha. Tabuk bai 2 mas wngkha ta? Tabuk bai 2 mas ta. Hingke tabuk le nok nukhung no bobo hai khe rok chalogwi tong? Ibo motwi kheno cholai tongkha, hai kisa tini hai twi rok saida samani sai kani sarwjagwi kha, hai nung khlai tongo, hai nung tong bagwi tongkha, aboni tong nai tongkha. Iko tabuk chwng khanai phaikha, iko kami khe mo Melkabari, Notun Melkabari hinjago. O jaga o kaisa chini chakra borok bondon nahana thangphuru malkhung bai accident wngwi bini duita yakungno ochol obostha tabuk paijak kainwi no himwi maya. Bokhorok rok phatijak, sili oro 40 ta nangkha, tarpore khunju bo nangkha, khunju ordek kichikjak khe kwrwikha khunju rok, hwnkhe yakung bekereng nukjak tongkha, tarpore ajinai bo nogo sakhe se, tarpore nok bo chukya, rang puisa rok bo kwrwi, biyamni bagwi bo wngkha operation khaina rok ni bo kunu rang puisa bebosta wngmani bagwi chwng borok khwnaui tini Tripura ni Motha ni wngwi jotono wngkha chini pal song bai chwng phaiwi naiphaikha. Tarpore bono chwng joto lukurokno kok kwchangma muchungo bahai khe bini bono chwng pal khe chubaui, bwtwi khe bini wngkha yakung rokno bahai khe thik khlainani, aboni bagwi chwng tini bo naina phaimani. Hwnkhe wngkha omo bo kami o? Mo kami wngkha Melkabari, Notun Melkabari hinjago, Champawar ni Khowai. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Narottam Debbarma, chwng Tipra Mothani wngwi phaimani oro.